mi Cádiz comienza a despertar. Frente al puerto gaditano ha llegado la escuadra nacional, que saluda a la ciudad con cañonazos al mar. Primito Pete declara la libertad. Aquí están tus marineros que hoy te pretenden liberar. Una miseria tan grande que ocurre una crisis general, llena de inmoralidad y nos obliga a gritar. Que coja al pueblo su alma y se ponga a luchar. No habrá más vientos ni huracanes que sirven por nuestras troneras. Las murallas de Cádiz en la frontera, donde todos los sueños buscarán la aurora de este día. Cuenta la historia de un barquito y un marinero de mi tierra, la voz de los sin voz, maldita guerra. Es la pura verdad, busca la libertad como tu carnaval. Carnaval de copla y copero, que va bebiendo porque es chiquilla. Todos sus vientos marineros y el compás de cada coplilla. Cádiz siempre será un barquito de sal. Comparsa de San Fernando, la gloriosa. Pepe, su presentación. Muy bonita, muy bien cantada, y vamos a aprovechar esta que está esta comparsa de San Fernando en el escenario para mandarle un fuerte abrazo a Emilio Álvarez, que era el que le hacía la música a este grupo, que este año, por lo que sea, pues no se la ha hecho, pero que se nota que ha dejado alguna enseñanza en el grupo de San Fernando. Bueno, este grupo dista mucho del año pasado. De hecho, tuvimos oportunidad de hablar con Gabino, que es el director, y nos dijo que le costó muchísimo trabajo hacer el grupo. Pero bueno, ahí están ya en las tablas del escenario. Vamos a escuchar ya su primer paso doble, comparsa de San Fernando, La Gloriosa. Era una revolución. Ay, que aquí nació toda la ola para librar a nos de una reina gobernante y una mancha de tunante. Pero mi revolución la hago solo con mi voz, la que se escucha en febrero, sin más alma que el puro sentimiento, sentimiento, ay, de su coplero. Mi único armamento es un te quiero, cielo y mar, cielo y mar, cielo y mar. En tu muro guardan tu hazaña, donde duerme la gloria de España. Me siento libre cuando te escribo una letra a ti, cae de mi entraña, pongo dentro de
alma. Esto es pura afición, tan llena de tradiciones. Hoy vengo para poderte liberar, eso que te quiere mal y te pone en mi cadena. Que mi canto te haga despertar, ya tienes este bosque de copla. Ya tienes este bosque de copla, no encuentres la libertad. Primer paso doble de la comparsa de San Fernando, La Gloriosa, Pepe. Un bonito paso doble. Muy bien cantado, una música muy adaptada a su tipo y de verdad, con un grupito de gente que San Fernando ya estaba buscando grupos de esta clase, así, gente ya que se consideraran como grupo, ¿no? Y yo creo que este grupo lo hace muy bien, pero muy requete bien. Sí, a mí me gusta mucho el paso doble, sobre todo el final del paso doble, del trío hacia el final, y lo terminan de una forma muy dulce. Y muy bien rematado. Sí, sí, y además una letra muy, muy bien hecha por Eugenio Mariscal Carlos, que es el presidente del colectivo de autores independientes. Y gran amigo nuestro. Por supuestísimo. ¿Quién no es amigo de Eugenio? Bueno, pues vamos a escuchar ya su segundo paso doble, comparsa de San Fernando, La Gloriosa. De mi lamento, ¿cómo consigo no hundirme navegando mar adentro? ¿Y por qué no quiere ver? Hay sobre la cama un cuerpo inerte que va pa'lante con el poder de la mente, que se rinde lentamente. Nunca pude imaginar que saltando sobre el mar al infierno llegaría, tal vez porque mi vida sea distinta y mi muerte, ay Dios, sea mi vida, alivio pa' mi mente, mi agonía de pensar, de pensar, de pensar que mis manos no pueden tocarte ni sentir la tuya acariciarme. No sirvo pa' amarte, solo voy pidiendo ayuda pa' poder pisar el cielo y que nadie sea culpable de librar mi sufrimiento. Debe usted su decisión, que yo la mía ya la tengo. Misterio, misterio de la gel que junto a mí me entregaba el elixir pa' poder coger el sueño. Que baje, que empeñaron el prohibir para que pudiera mi alma, para que pudiera mi alma morirse para mí. Segundo paso doble de esta comparsa de San Fernando, La Gloriosa, preciosa también la letra, Pepe. El paso doble está hecho con un sentimiento y relata lo de Mal Adentro, la película de Mal Adentro, aquel problema de nuestro queridísimo amigo gallego que se han hecho la película Almenaba, ¿no? Exactamente. El paso doble está y muy bien hecho, muy bonito, con mucha sensibilidad por parte de Eugenio. Anteriormente una chirigota le ha dedicado precisamente a Javier Bardem un cumple diciendo que... Bueno, pero no tiene nada que ver una cosa con la otra. La chirigota precisamente de los hermanos Mateo, los primos de Rivera. Sí, sí, sí. Para que vea que lo que es la chirigota es lo que es la comparsa, ¿no? Ahí se ve la diferencia. Quien se haya ido ya del teatro se está perdiendo una buena comparsa. Una buena comparsa. Y Luis. Luis, muy cercano nuestra, también dando ánimos
unos ánimos que se agradecen, sobre todo a estas horas y con poco público, ¿no, Pepe? Hombre, se agradece, y sobre todo la agrupación que está sobre el escenario, estas muestras de apoyo y de cariño por parte del público, pues lo agradecen, porque se animan, porque de verdad que es difícil estar ahí arriba. Vamos a los cupos. Desembarco de cortadura para allá. Y encontramos a mucha gente toita de pelota. Uno creía que estaba cerca loca, una playita donde no resulta extraño que allí se hagan una buena maniobra. Nuestro corneta empezó a tocar llamada y éramos el centro de casi todas las miradas. Que de pibas buenas, tomando sol en la arena, que al final nos fuimos desde la duna a sacarle brillo a las bayonetas. 21 cañonazos sonaron por la bahía, liberando a España de una vieja monarquía. 21 cañonazos en el mar que Dios nombra la gloriosa. La revolución en Cádiz, hoy la hacemos gaditana, entregándote una rosa. El Rivera y la duquesa ya no se pueden ni ver. Otro matrimonio roto por las cosas del querer. La pobre madre dice que no sabe nada, porque su hija no le dice nada de nada. Pero sabemos que se encuentra deprimida. Para curarla su doctor le ha recetado que haga gimnasia, aunque sea en cualquier lado. Y la duquesita hace fuque en su jardín, porque para julio quieren llevarla para que corra los Sanfermines. 21 cañonazos sonaron por la bahía, liberando a España de una vieja monarquía. 21 cañonazos en el mar que Dios nombra la gloriosa. La revolución en Cádiz, hoy la hacemos gaditana, entregándote una rosa. Ahí quedaron los dos cuplés de la comparsa de San Fernando, La Gloriosa. Dos cuplés muy bien construidos, con una música muy bonita y con un estribillo muy gaditano. Y precioso, ¿no, Pepe? El estribillo precioso. El estribillo está hecho con mucho cariño por parte de Eugenio y con, de verdad, muy gaditano el estribillo. Se les nota a gusto a estos comparsistas sobre el escenario, a pesar de las horas, a pesar del poco público que hay en el patio de butacas. Bueno, tampoco hay tan poco público, ¿no, Pepe? Se ha ido... Yo diría que hay algunas calvitas en el patio de Utaca, pero todavía hay público por los parques, hay público y hay mucha gente. Y además el público, el que se ha ido, pues se está perdiendo una buena actuación también. Claro, y además estamos nosotros aquí, está Onda Luz Televisión en directo llevándoles la fase clasificatoria del concurso del año 2005 por primera vez en la historia, en directo. ¿Y a Onda Luz la mejor? Por supuestísimo que sí. Onda Luz, la televisión del carnaval, siempre lo hemos sido. ¿Hombre? Bueno, pues vamos a ver y escuchar el popurrí de esta comparsa de San Fernando, La Gloriosa. ¡Vámonos, Rubio! ¡Viva la revolución! Un trocito de la historia
que Cádiz vivió en su día. Hoy te traigo, vida mía. Hay plaza de San Juan de Dios, testigo de tanta emoción, que viviste aquella mañana donde brilló la libertad de un pueblo que supo gritar, fuera esa reina soberana de la muralla y el mar. Nuestra marina hizo estallar sus cañones en la bahía. Cádiz pudo liberar a España una vez más de una infame tiranía. Razones, que la tacita siempre ha tenido muchas razones para decirle a nuestro gobierno que Cádiz no puede ser el infierno de la desgracia, porque su gente ya está cansada de se olvidar. Son la carencia de mi tierra. Son la que me está condenando. Son a que mi gota frontera y a mi taina te olvidando. Razones. Se unen a los marineros para liberarte mi Cádiz desde Cortadura hasta el mentidero. Te acompaña adelante, la mano está serena, que tiende la muralla por tu libertad. No habrá fusiles ni cañón que nos detenga, esa tronera que nos rompa nuestro sueño. Y aquí necesitamos nuevos vientos, banderas que liberen a mi tierra marinera, marinera. Hay torre capitana centinela de un mar lleno de barquitos de vela y un cielo azul tan limpio y reluciente que guarde la libertad de mi gente. Marino luchando jamás tuvo el ancho mar, con gran valor, su gloria y honor. Revolucionarios que luchan buscando la libertad, que oyó su voz y la secundó. Viva nuestra marina, gloriosa por los siete mares, defensora del derecho y respeto del pueblo español, para vivir en libertad. Soy marinero de Cádiz, mi comandante, ¡ay, ay, ay! Yo soy de un barrio, barrio de Cádiz, yo soy de un barrio, barrio de Cádiz. Por este barrio pierdo yo el sentido, ¡ay! Voy dejándote en los puertos, ay Santa María y el cariño mío. Rezo para que mi gente viva siempre alegre y no tenga que vivir con sufrimiento. Este barrio pierdo ya el sentido. Un pobre marino luchando jamás tuvo el ancho mar, con gran valor, gloria y honor. Corazón marinero, tiene el latín de tu sola, y es una barca lola que te traigo por febrero. Vive conmigo el sueño, que se venga a la viña, hay casita de mi niña, con la gracia en la sabero. Tú eres para mí la reina del mar, viento que viene y que va, con brillas de carnavales, que va escribiendo tu historia, la gloriosa. Aquí vino para luchar.
conmigo este sueño, cerca de la viña, a la cita de mi niña, tomarás el pasadero por tu libertad.